Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo Department Thom Kep ang bongpen Veterinary Department ta isilo. Bangso Department laki marat pareng api mate vo bi chai longhong kesoki ki una hut kopi ko son pensi lana nang jima ki so hut kopi pi ko son adowai ki pc ki mesen jima la hai hui asai arong dampen kachirok to mate awareness program ke ding pon non puanta aviation si thekno lasona por hosi non malom roajo longhong kiso African swine fever mate thi hekpen ASF avur ki thora jok arong tina havar tinta longhong virkok sonsi theklo bangso ASF avur ki thor chethan pre phita veterinary department ke dokle babang ki therak me lapen manghuta me Sorkar pen bangso department ki kopia phanlo sorkar pen bainong ki pk office along mek pajang chora phanma alang litum kopi piasai si ke claim lo rara phan kopi lo bangso department ke claim pi kopi lo rot ale ke long dun mati ke claim ke Diphu along veterinary department atum se kelang chot ki ching thur thedeji kaprek ka department atum ki rara atum phan warsai pi pon bom lo lapen awareness ta claim bom tangte veterinary department atum kopi lo rara phan ke claim pi inut banghini atuma phan ke pangreng ji phan pura bi vo ron chot ki alia videji halaki so ke lang ji phan ta department atum ahawartin along siding ponasonti messenger normal long hong avur ki thura jok ilin along kharuisi pharuhinian ta jora ret mate lin phokep trokep along hong anta suri trok pen jora nang kok anparta la hai along hong avur di furong sopi along anta nang supply bom bonta roda tum chini ne pen chonam bom nangli tumta theklongji longhong a ok ki jora dim do bik tang jongsi la so longhong a ok nangli tum nam pon kuluti nangli hem ki pangreng a longhong a phanta avur pen ka chi unji mate ki longji a phan ka pheri mimi do tanglo la sikar biang long arlo African swine fever longhong a kiso avur thur tanglo pura sarkar pen pangdak pon tanglo Jesimet Diphu rongsopi along si bangso avur along hong wan bom do lapen jor bom tanglo la si veterinary department atum arong dampen dowai biji mate imprim ki picha phan kalite awareness pi dampen dowai pi ponasonte messenger news report KTV news